Txoj kev haib tiag tiag, loj no, yuav caij tsheb cav pais thiab. Kuv xav mas mus ko taw xwb. Leej twg yog hais tias nyob xwb tsis ua dab tsi ces los peb mus yos ua si na. Tuaj txog tej qhov zoo li no mas pos huab tshaj plaws li os lawm. Kuj thov txim ntau ntau thiab qhov uas thaij tsis tshua laib zoo pes tsawg yom, rau qhov hais tias mus cov kev phem phem li no ces zoo tuav tsis laib xov tooj rau tus li na. Los peb sawv daws lam saib mus ua ke na. Kuj yog hais tias tuaj tshwm rau lawv ib lub tshav nyuj yom, pos huab tshaj plaws li os, no li no xwb na. Ntawm no ces twb yog puag hnub uas xiab tsib xiab rau ntawd lawm yom, tab sis mas kuv tsis khoom kiag li ces kuv thiaj li tsis tau muab coj los tso rau peb saib na. Qhia rau nej paub hais tias kev thiaj txawj phem tiag tiag li na yom, rau qhov tias txoj kev ntawm no ces tseem xuas tes khawb xwb na. Txoj kev ntawm no ces yuav muab hais kiag lawm ces nws yog ib txoj kev lav yom, rau qhov tias cov kev loj nws ncig tag nrho na, tab sis mas tshuav kiag qhov ntawm no nws tsis muaj kev loj pais xwb na, ces thiaj li tau xuas tes khawb es mus qhov ntawm no kom tshab txoj kev loj sab nraud na. Peb twb xav tias yuav pais kev loj no tab sis mas kev loj deb dhau lawm ces peb thiaj li lam mus tej txoj niag zoo li no na. Kuj thov txim ntau thiab, twb yog tias ntev ntev na yom, ces kuv mam los tso toj rau peb saib na, yog leej twg xav saib no.